Húrmetli puqaralar, tómendegi usınıs hám másláhátlerge ámel etiń. Sizge bank plastik kartasın berip atırǵan bank xızmetkerlerinen qáwipsiz paydalanıw qaǵıydaları haqqında tolıq maǵlıwmat sorawıńız hám usı qaǵıydalarǵa hár dayım ámel etiwińiz lazım. Ózin bank yamasa mobil tólew sisteması xızmetkeri dep tanıstırǵan hár qanday shaxslarǵa isenbeń. Sebebi olar sizden shaxsıńızǵa yaki bank plastik kartańızǵa baylanıslı maǵlıwmatlardı sorawǵa haqılı emes. Mine, usı maǵlıwmatlardı soradı ma? Umıtpań, demek, olar aldawshılar. Gúman tuwdırıwshı hám biytanıs telefon nomerlerinen ámelge asırılǵan qońırawlarǵa juwap bermeń. Siziń nomerińizge jiberilgen arnawlı bes cifrlı SMS kodlardı hesh kimge aytpań. SMS kodlardı tek ǵana aldawshılar soraydı. Esabıńızdan belgisiz sebeplerge kóre pullar sheshiliwi menen dárhal tezlik penen bank plastik kartası arqa tárepindegi isenim nomerlerine qońıraw etiń hám plastik kartańızdı waqıtsha bloklatıń. Sociallıq tarmaqlarda gúman tuwdırıwshı siltemelerden dizimnen ótpeń hám bank plastik karta maǵlıwmatların kirgizbeń. Qısqa múddetler ishinde pullarıńızdı kóbeytip beriwdi wáde etip atırǵan aldawshılarǵa isenbeń. Sociallıq tarmaqlar arqalı kóp muǵdardaǵı pullar miyras sıpatında qalǵanlıǵı yaki lotereyadan kóp muǵdarda pul utıs utqanlıǵıńız haqqında jalǵan xabarlarǵa isenbeń. Tovardı qabıl etpey aldınnan pullardı ótkerip bermeń. Pul esesine ózińizdiń atıńızdan bank plastik karta rásmiylestirip bermeń. Hár kúni telefon apparatıńızdaǵı mobil qurılmalarına qosımsha biytanıs qurılmalar jalǵanǵan yaki jalǵanbaǵanlıǵın tekserip turıń. Telefonıńızdı satıw yaki ózgelerge beriwden aldın barlıq mobil sisteması arqalı jalǵanǵan akkauntlardı óshiriń. Áziz watanlaslar, bank plastik kartańız hám óz shaxsıńızdı tastıyıqlawshı maǵlıwmatlarıńızdı biytanıs shaxslarǵa bermeń. Sizden bunday maǵlıwmatlardı tek ǵana aldawshılar soraydı. Abaylı bolıń, ózińiz hám shańaraq aǵzalarıńızdı kiberqáwiplerden asırań.